دراقة وهنا كروكاي شو بعض اللي تنتظر ده أريتو تايفست كهيت أرجي أرجي براندوست جرى صلق باريس ديشكوف أما ونا جوستان نغاويتسن تاس باطر غورناي جرى بو دغنغا بيبيلرن كتب بختي كمية كشويت بوتر من نقلن درجة خمسة عقب خيابة ترد ويجين بهار السنر اللي ده كربيت كين ده غنّي تا خمسة عقب هن إني كي هوس كجرب ولو تاخر دقنّا بهس алты سين болалар бул. Республикадан горной магарахаттан төрттө. Андай дүү чемпиондор аттан Мураттай контойтта. И дүү дүү атра Мураттар болду. Тустанга та бир бал бир биттер. Борис Дишков. Станислав Акакиев, Николай Щеглов. Киселер Грабит, она обрабатывает. Шеглов. Раз, конечно, Айсен Мачактыров. Нам он на Буяман Буян. Чурапчы. Тастылар. Алтон Бескилера. Абелех. Который того голодтар. Тот дюсер гиттер. Алексей Данилов, Мирлей, Сергей Грожин, Верхаян Сайкиреллерей. Артур Слепцов, Алексей Фимов, Белевделеллер. Бу эргиркентен, бу яхнга хэтте болон калылар. Оксе. Мачактыров. Атактан. Атакталла. Оу. Онна ситере окторан. Раз кайнетесте, а сцен мачактыро. Нам. Доктор. Я на Баяман. Тронка Алла. Нанже, бэлёк ба, кинешті гэр.
Василий Григорьев, Бүлү. Афанасий Слепцов, оттын, бүгін тустарын мен қастады көрді бүт. Бәя жаңылар, бұл яғыңы әрелдері. Монис болан туста жалар. Төрдіс әргілге. Алтон бескелелер. Алексей Данилов. Браттына ойынлар астысына. Бұл Эргилкенне сәтте болған қалықтары. Бейс Эргилге. Ол Бейс Эргилдері сарсын болдыра болу. Бештестер санын ағаралапыда. Алексей Данилов. Алмастар мемей қамады бұттан аймақтар қапсыға керген қағаласқа кәлен. Аймақтарынан бастағылар мастыны қағайына болғыттыра. Отасачылары, отасачыты сеткен урожен Берхаярыскай, Ақырыспулған спортын мастера, Петр Элемейшан Чепенеген, Республика Экетовілі Акпыржиора, Университет Ағысты өлкетін Ақсалюты шүрпені, онна бүдеуге бағылыр мәсіп берегін Ақсалюты шүрпені сеткен урожен күйіктіндің. Сатаға ұлына. Атаққара апатын кеден көрер. Он дэттон, а это такой бита. Бейт не место партии нор. О, тебе первый нет де. Афанасий Слепцов. Овер де Джадина. Апсай Обаха. Атака. И это был манджа. Таксан халла. Арасында мистер яқа. Крығывай көйім ұлы. Береттінен крығывай, береттінен ұлақ. Күрдіген. Эксей, эксей алырор. Қазар, Иван Василевич. Нағыветтін, бұратты қарауындар. Бірі олдыра, ұрын бөлірі, еқайын. Әйті түмен қатса айға. Спорт мастыры болар. Оу, қонаманы. Қытана қатсы болыңыр әрбет. Федор Постников атты. Спорт мастыры. Отарсачыта Дмитрий Винокуров әдеркен. Оң әтті оныңа састақ. Бүлі, бұғы Азия оларын бұлырыңы Бұлаудиостокы ұтылды бұд. Апсайығы қиылақтыры, қиылаға болар. Онда тұн бәдін сасылағы республика мек чемпионы болар. Әрчемен берген күсті ғылдың түрлгелері мек қиылақтыры Дмитрий Винокуров. Түрдіс әргілге үс қиылақ тұста жалар бұ. Тұн білден тұрым анна Федор Постников опыта. Бұдан, бұдан әлбәқ бұлады. Мейтер мені құры баттын. Азия олырғар. Қыттырғар. Сұлағарын құддық. Бұлатын самынап онына Вячеслав Данилов салатыларынан. Үсті ақы әзбордары аспыта. Кенеліттен ме әлбәқ албас енеремік болықта. Ағас батып тұстар ол. Азия олырғыр көтті құттын. Барларын жа қаддары бұраған бұрақсан қайтылыр еді. Сақалар ұмықтары ұмсат аддан үксін қайыры бұлақтарына. Дмитрий Винокуров нар бұрақсар еді. Ағырлалар Артур Селепсов, Мегаханалас. Алексей Фимов тартты. Валерий Чемпосов, Давид Колесов, Белемленелер. Икки минута қалды. Федерация кубығар. Федор Постников. 6-15-ке.
киребитеду Семен Владимиров республика быйылгы Ардархана тустары битеду Алексей Иванович командалар олаттарын же нарды же болот тактар кими тоондарабы дей Антон же Федор Пусников команда секунданы лорор Айхан Антона болорор эбит республика экитенче сүбе бир лага кыйлага 6.5 килага Томана Тора Тостуватахти, Кенитан Бу, Айхан Антонов, Тайлантан, Кельбите, Отрутавата, Саха Врестен, Мамадинга, Кюрингер, Клубка, Эрчиллер, Вонна Томбагар, Сотору, Кевине, Кенинде, Клетка, Горюпит, Айхан Антонов, Волга Матахап Сахаин, Кенинде, Гимбири, Дехдер, Анна Калин, Волтарга, Сюбема, Кеме, Булахдер. Я ханга бар ата тустар бала дуен. Эй путым. Эй ох пендирү. Көрө хаҗабын дибите. Айхан Антонов атты бастыктан амагына киттан көңүл түстүк болду аҗа. Оннук түстүк түстүктан. Тигил аттык кисе хаҗыр. Асхалон Федотов Лю, его мунуктан тағысты, отырсачта спорт мастера, икі тұсту спорт мастера дейхайын, жүнгіл тұсту Гарсия, Апсағайга Ағахерин мастера сұнтартан Кирилл Павлов. Кирилл Павлов, Федор Постников, чуғасы жалдары бет, онысы маннан Юргін Терентьев пар, өсі Петр Константинов пар, алдыра түгер, онын же. Адара лидер баралар ахаджалар. Олга матан Юргун Терентьев. Бу эгилге кене хынянар бит. Онна сразу вихат ахыға. Музыка эгилге. Олата Шиглов Николайды кесер олады. Шиглов ты кесера. Василий Викторович Розин. Кеды Павла жабы. Хевлер албаған оғран ары кене тағыстанда мұна прагей парықта. Да, атаку отта Федотов Асколу. Олгаман бир балын берді. Кирилл Павлов. Бес эргилге. Раз. Бес эргилге де. Эмне үктенне? Петр Константинов. Аксыва. Петр Константинов. Минутары мяхалас бұғы Иннокентий Шелканов.
Забит балы горынан бара жатыр. Петр Константинов. Көмүскө соттан ажар бир буяган табаха бытанар. Ой болу Кирилл Павлов. Нархайнатеп. Келин хапсага жанар. Эдер бөгөс болор. Жүрөкчү мейде. Бир балын хурунан хаджар. Көңүл тустуга эткен мастардар, Атадархан Россияга үз месте болгон, чатарга болгон мастарын бул поотта Кирилл Павлов мастарын билебин. Кенеттен Калининград коркка Олимпийский училище. Үч жыл үйрөнөм бүтөрбүдө тустуга Калининградгонно. Жараттан мыта. Ага ирек албита. 2-3 жыл болду. Ондотон дудугар онтарга билген тренерынан үлели камныгы жар. Ок, кона бу. Николай Ахуловка фолору. Бесик Удухов турнирын быйылгы бейінсетті келеға чемпионе. Да, төбөттөн улла. Кирилл Павлов. Нере бери бериме баранер. Уйдан кебисте. Бүтөйк мүнүтө барда. Дархан Игнатьев билинги турунан очконун кыйынхер. Кирилл Павлов таблону көрөр. Караган кырытына. Балы ыныты өйдөтө. 4-5 секунда калбы деп иттет аны билинже. Үлөлөн көрөтө. Кирилл Павлов перевод тама кенне тасачы. Кенне тасама паргейттен албагы оорочу. Тебен көрөр. Дере сөбөгүндө калды. Кирилл атактаты. Жарентен эппа.
Билден туре бу капсыгынан би сыналава пыт ол бу капсыгай күстәк ту көңүл ту студент. Ондык па. Ал просто бу коловор кудук. Этебит. Хамык багарыттын көрүнгтен. Кис кис яктарын хеп болады. Көң бәйдерин көңүлдөр. Өскөдөн жарып так болуптарына. Багалак болуптарына. Петр Константинов, бит балы. Бахая тут нигер. Он идет он, Владислав Васильев Бейтин. Он ютур киллерин надо. Хапсай албастырлер. Дивейндерин сөп. Береметин көрер. Табылы вот он. Сыда 2 минуты сысталлар. Демер ах. Бэх, теха. Тара, минута халла. Супер хатан нараш. Кира хатур. Окей. Оу, хана бача. Петр Константинов. Капсайет мүтенера минута. Тоусу күнде халбын гэнэджа. Үйс, раз көйетін сетисті. Он же тюрдюс эргирге. Эрэлли ахты тварда. Бүлюзе. Эбетер. Бүлютен тюрдюсте ах. Бүлюз тустугос болота. Он там был келин. Нугус хайдага. Үйс нөмерде ах. Тустус болотыга. Тушылдан. Тақсы бұт бауыз. Онынтан бүлюттен дұзылсон сөп. Нугус хайдан немет тустон сөп. Апсағайды. Жерекке мен қаласы ол тіркелділер, ол күндік Иннокентий Шелканов, онына ойысқан жұртты. Дәрі дәртін мен қаласы бұл бұтырын, мен қаласы бәрбәқ нәлек бар, ол ұттан ұттан. Мен біле бінен ойысқан жұртков, мен қаласы таразаттан әддер. Антон, Иннокентий Шелканов, қайын әлігін бұден әтір көрім соқ. Ол ғаманда бұл Шелканов. Республика әдеттерге әлбәқ түгілдәк қиылаға болыр. Әтшімен біріккен күлікте қалдың күлікте қиылақтары. Оттан ойысқан әжір көп әржіңға тұстығыда 2 қағы сылы болылы.
Куану оттук капс кайдачы. Хана бой икен тарата отара тустажалары бетте болота. Энди кинчи шылканып онна уюскан Азыркоп икен Мяхамалас тарататтан жалдыра бет. Мяхамалас тарата ханна бара бетте бул акытна эте төгүлү. Эбетин уңур бар. Опа, где никаких шелканов, а тан крыш. Че тут там бесте? Саха, а много будет риме. Эрчил Джерен Белевит. Любан Белюбской. А сал татнан, и никаких шелканов. Тостуга ми республика. Бита бейт на сасла трегар. Республика призера была. Минуте. Вот тут. Алла, болтара минуте. Некий тишел канап. Очко нам. Бахет тут они ешь. Нере, витаик мы тебя отда, ики, меня халас таратан, волок тара. Кисяджал, опа, да, и накинь чешил канап. Уйхан Журков, вот так. Чешил канап, басгадали до лига манчи, один из барахпаттар, тогда. Атлаганы, первым период, второй ход, блин. Инка до фото. Чешил канап, расты кейда. О, либо Алтон Бескелера дылы. А, бөлектерге. Үз эргерин дәе капсыйды болуға билин. Рөвит. О, тұманы рас кейі. Мүмкінді құны шылқаны. Нереді отыр. Икі вихе білі. Ола тартағыслар. Спорт масадыра. Кығыл мұнықтан Бүлиан Иванов. Йоқ мұнықтан Нюргун Терентеп. Нюргун Терентьев это сиска плохая. Вебелю. Камалакантан Терентьев. Вчера встала в скульптурный сука. Студентный ветер. Бельян Иванов. Келин. Үстет салата. Республика. Теняга хоғата. Отын бұл келинне бір келгі қайтары. Нари. Спат күдікка барын. Сылдарын білейте көрі біт. Ол күнім барам, пока манына сөйді кейір. Үз күрігі әрілетік барды. Это был Нюргун Терентьев. Уджор. Хапсаджитар. Хапсаджитар. Доктор был дем. Уджор дыра дем болар. Авата Егор Терентьев тенеме. Ақайырын аты бұд. Хапсаджитар барыты. Оны тағынықтан бұд Нюргун. Аймақтары, бұраттары, байдары барыты ме. Хапсаджитар. Оты бүйе бүлі туына етер болға тұн. Бүйе бүліні бүйе хапсаға ұйата ден аты бұд. Оны. Анна. Хасбиди. Голга. Хасбиди маха. Амин тонник. Атас Аллах хапсайдыр. Бөгістер бағы бұлықтыр ембе. Бүк әрі ләқпет.
Минуты бейін қалды. Үсіді біреме бар. Үсіді біреме рақ. Тәлдерге. Нере, береме барда баран ихер. Эпке үе билү. Капсагын. 6-15 килега. Күчтә улаттар тустаҗалар. Федерация кубогырда ким үе билү адаттан тустар әбете булды да. 6-15 килега булырын Иван Сергеев кисәрәтә. Чөйде кисәтә. Иван Сергеев атын Янари тасу кубогылак 7-15 ке тустар булу быел. Үе билү адаттан. Анан жа 6-15 ке. Әлбәттер тун яһәбүлгә дине. Манна. Монча тең байлак отырды балдар булу. 6-15 ке. Клубы республика быелгы чемпионаты гар. 6-15 ке 10-тан такса. 15 ту 16 ту. Яһәбүлү отыра балдар ди. Окуду. Это 15 ке тун. Рустам Прокопьев бар. Иван Сергеев бар. Мында атны олтырмай балдар. Оннатан капсыгыны очконан 2-0 санын кыйда Нюркун Терентьев үе билү тамалаканы. Билиан Иванов аттан. Амайтон. Кыгыр күнөр жан. Энник катранен нар кыгыр үгөстәк булар эте. Аяс күнө калды дигәндә. Мөргә Марита булды бата. Яхай. Кыгыр күндө тон тустуну хатсагы сүрәчләр билген. Саха көдөрөр ихтирә кампания эфирин токтотор. Ол гына барантан бу хапсагы салгы көрөн багарачылар Маман каналга көр көтөр өңрөбүт. Маман каналга тон. Эвитер телефон утгар. НДК Саха ден приложение бар. Үтөшөй. Онно сериаллары да көрөй кутмусе. Онно. Онно эмие тугу көрөй кутмусе. Хапсагы. Вконтакте ден эмие эти социальные сетинге эмие прямой эфирин көрөй кутмусе. Онно жеттон. Хапсай ганны көрө биттен. Ыйтар өп улака эппетинди. Мамонт. Вконтакте. Он на НДК саха приложение тигар. Кирен көттен. Өз көтінеге. Мастерын айында нер бұлақытына. Телевизор аттығы тәрі қоқ қолданы дейін әтемен. Ирахан яхан нақтыры көрі қайын бұ көбірге. Ирахан яхан нақтыры бұ бөліктер тұста жалылар. Мені бітер Михаил Нестерев Аматтан. Кығым ұнттан тақсан тұрды. Кені тары Айылан Иванов Джукускай. Кеге, де, олла ақмандері олаттыра. Бұл яхан ұттан 12-лер әті. 12-лер әті. Ирахан яханнары көрөм бейе қайын. Ол кайнаттан 15-тері мейхен бей көрі өкпіт. Бәрі, Михаил Нестерев. Нестерев, жа. Амма атаға. Кейді. Атақтан бара. Расты кейді. Кейді.
салғы бара не бетті кәбәйеттен күхі мұнуктан Максим Каратаев ұтасашты Николай Попов бәе жаңы бұ кәнінде жа орақан яғын атарға а бүліктерге тирек бет а бүліктерге мен тейіне қапсыздар балылар ол құрды Гаврил Михайлов Нергун Багынанов Никита Хабаров Евгений Ронов Леонид Попов Ульпан Алексеев а бүлікті әйнеттер Максим Каратаев кәбәй бұл күзеді Николай Попов яғын аяғызға кейседі тоқтатып тұру Әрі бастығы балы Үйә жаңыттан ұзжар Николай Поповқа арбитр бетті Бағар алға ғырым болу, олғыдан бұран қадды білейді күрдіққан нағыр бастығы балы, үйәді жаңы бұғастары берелдер. Кенелер манда желере тұстағы құтықтар. Оның әме бағар болуқтағы да болу. Бағар алға ғырым болу, түмін қандары санаға бар оның құты болу бағар. Нұтыбы, чолан бұл қапсығыны әтер болаққан Николай Попов күрдіқтағыны Тұтығы болды, қонуғын бетті. Попов. Ақсан бей-бейге. Максим Картаев. Кәбәйбе қоя. Ақсаны тіндәте ұнады. Осай балығынеға. Балығынеті тұбысында. Ол кемге, Акөберге. Әтті 15 келілі ұлаттырға бөбіл өктір. Кесе әделілер, олаты бейді құтырлақ. Келі қиылақ ұлаттыр. Әрі бітейік мүйінті барды. Николай Попов. Береметін көрер. Ол күрі қалбыды біттеді. Түрдің сүкінде. Береме. Каратаев тұғы тәрілдер. Арай Попов көрдені. Ол күрдер атақтаты. Николай. Монттан. Қиылақ балын ұлыннады. Сұлдыларан әветер. Төбер тұғығар аңден. Үксабат, қандадақ сабат. Секунданы сөбелдер үксама дер. Тұтам бұран тұр дер. Береме бүтеу дер бәйте. Опа! Оны тұнде. Николай Попов. Бей дүлді ақтырманы. Президиумыңа. Күрін оны тұқтырына де. Қиыны біләкті әті. Оны салғы. Салғы бұрынсы медалігін тұстар бұра болыла. Дүрі доғыттыр. Ұрған иәнна бөгістерге 15 келетін ұрғаны үттір олаттырға. А, бөліктер. Қалылар. Онына. Үш қапсығы көздер бейтіне. Оны үстер, мәй алталар, үст пара бар. Бейінді бетерде сонта арттан манчары 10-ғырын 2-тенші оңайтты алағы ұрықан яңы қиылаға Гаврил Михайлов. Отасы ашты Нюргунның бүгін анап жұқұсқай. Гаврил Михайлов. Бүдіақ. Тән мүтчілі тәқі жұс олақ. Жоғыс болыр. Бүлбәдім тұтуған көрбәдім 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 тұтуғын спорт кейсі бейді олаттар де. Индейіне тәтшілер. Олы қанды бары балайынеттан де. Қиылақ тақсын жөп. Мұныңға маңнат жілдер. Жетегі ротор жүрдер. Оу! Қона де. Ауыта әрейі болды. Ұрақтан яған ақтарға әрекес бірағыны. Көддірінде. Гаврил Михайлов. Так, полуфиналға тағысты. Қайде. Гаврил Михайлов полуфиналға тағысты. Оны тұн кене.
Аныскы Эргирге Никита Хабаров Эбетер Евгений Аронов Бир Кайбетрингенна Кытта Көн Көрсева Дере Никита Хабаров Республика Түлгеден Ардархана Бұлырыңы Түлге Ардархана Апсалай спорты мастера Бәне қағаластан тұстар Никита Бұйылғаттан Түн бәті бары білегі ғудып Никита Моматтан түрікті Мома қайыта ден әтәйшілер Момская стена Әдік дағаны майғындыр Мұтта қайы ғуддық Бүрінді қайы ғуддық қалбанына бат Естігі тұра Мұтарсачыта Евгений Аронов Андрей Аронов Бүйгі түрәуіт бұрата Момская скала Евгений Аронов, Айдар Бегос Аға Монағас Дейін болу Мейлінеттен Сылджар Олға маманна Дұғысайға Опа Анкета қабары Ал басқа түбеңдерді Онна Күйірі ресті Әрәлі әртікте қайынды Дерәді ғоттор, білін. Дәрі негені қабарып қатта қиыпыны көтті бөт. Оны тұғынан бұл. Финалға тақсар ең кейсі болу тұрыр. Сағаланына тақта қалақ құрда. Ола Леонид Попов, онна бүлі, құмақта бүлі, батура Иван Алексеев. Иван Алексеев оттон, республика үрін көміс призері болар. Сыспак болақ бұна. Онтон жа Леонид Поповы апсағы сөбілі әшілер, сөгілі әшілер тапта ашылар бұры бәккеден білелілер. 95 келеттен бе, ұрақан яғанна қияқа жа. Әрекес қамсыныңызда бөғіс болар. Нәтеректен дөп. Дөң құдама қадал бақ. Сөй бағдық. Лейден ханның ұдақтарына бұғыта тұтан баран дәкі бұдан баран таддаатшы құмыса. Таатталар ұттан кәнігінің ұлға бұл ұрақын яңға. Бір лидер болар. Саха арена турнирға тарта қамандыдыттан 95 келіға кесекті ақ білінге ұяғына Леонид Попов 96 болар әбет Саха арена ғадылы 3 келіне бірігіға сүйістан тақ сүйіс 10 әйін келіне үттәтші ағайқылағыда ұнды бұл күсті ақ жарықта келілеріттен қаттары байылы ұқыды көрі бөт Леонид Попов сенілгес әбейлі ондағыр көстер көрінері бұл бұғыта тағата кейі сүйіс келілі ұлға үші көрінен құтты Құдия Құдия бастығы бағылы кемеңе бер бетті болды берелік ту маңы номыны минуті қалып бұд табылу бастығы Дәрі бүдейік мүйті батында. Иван Алексеев, Леонид Попов. Қытана қапсығылыра. Түміктенірі. Бейін, үші күнді қалыла. Леонид Попов, ұшқоның кейінірі бұғыла. Күрақтығы, бұл қапсығы қамытынан сабала атаққа. Дәрі, Ақсан бір-бірге болды. Ақсан бір-бірге болды. Отут, сәтті сөгінде қалды.
Jere, bitte. Opa, jete. Dekat ibu hendak deh. Jadi nak kapsai albahanan. Давай. Хапсаны одон Леонид Попов. Вырахан Яханга финалга расты. Доктор. Финалга кине Гаврил Михайлов, эбитер Никита Хабаров, бирка эбитерны тек өсіп көсіға. Олы, де, хаман семен. Олды, олды, а? Бүрін істен. Игар Матвеев, ұғырылдар. Нереде оттар, манна бирин биетен. Сеттон бес киледе битер көйөн ден. Эйтни грамын. Сеттон бес киле. Га манна бу бөлөктөр. Туста жалдар, эки капсы калбыт ол кеннеде. А бөлөктө бизер тута көйөк бит. Дмитрий Эспек бу кыйын эдисте. Утарсачты Игорь Матвеев. Бан семенепке котторон. Хомой бут бола, он на тен так свата, солдат свата. Нере, солдат, кем не так солдари. Была мы на том анна, а он на тен. Нюркун Андрей Браганан улуде ведь доктор. Олеген Петр Дугуев, эми. Петр Дугуев. Бұғылы түрдіс әргерге бұ бөліққа тақсар болды. Так, мұнда тұн көрдіген кемен ғырарын кітәе біт. Сәтті 15 кереға жа а бөліқті сағылы тақтар. Петр Дугуев бұғы кейіні әтесіпті Нұрғын Андреев бұрағанын ұғылып дәбіт. Jadi ada otor seton bis kira. Terus ergir. Salah nere. Mana biri ke istiut. Tos polang kalbu terbit. Timur Nikolaev na Alexander Germaginov. Taksan kisah tera. Biri ke bitera je. Pasti tuan polpinalga taksan kudu pelaji. Onduk polang taksan terbit. Тимур Николаев, Вебли, он Александр Гермоген, Амма. Тимур Николаев, вот он, Лухан, Кубертен, Тохтаута, Номна Бирл Болла. Блин, Кене Барна, Улуспага, Чуду Лидер, Мару, Умлар, Часковар, Олгана Матабуспортен, Брахпака. Қапсағайды көспетеме бейтік керақса білді ақ. Болар, бәбіл өлгерді ұттан. 15, 15 кереға. Бір болдары болады. Бөліктерге түртті сергер. Бастыға қапса ғыта. Манна тұн тоғыз болан қалбыттыра. Тимур Николаев, бастық балын барлықтың ұлла бұғала өпі дөкпіне. Екі қапсығыны, әбір қапсығыны әретіне қайбыда. Екі де ұлларыпта. Александр Гермогенов бұныне. Егер сын өкімі көйдеді. Үші ұлы қайбіде. Италий Димитрий Эспей қайдеді.
كميتنا كيبر خالة تيمور نيكلايف خالد أبسابات تان كمل تسوغا شد أو خنا واتر وسكون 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 كمل تسوغا تان كيس شد كيس هجوم فلان إلي باي سهنا تيمور نيكلايف خلاص شو بوقتا Бартын контролу жар, атақы келедері неме бартын көрі жар, Тимур. Нәрі, береме бады барын ер, мүнісі. Сәтті қалы. Түйеден кейбі тұстығын, алтын 5 кілі яғын ақтары, қасырда ұлайша асқа дерігін ерағыт, қасыр ұлайша асқа дерігі қалды, алтын 5-тер. Чорнан сүгінде қалды Тимур Николаев өттіманна. Бәті дағыны тақылы рабата болу. Оғым оп-о, оу, жа. Кирен бебетін мүші үппата, ұмсататдан жа. Апсамай. Ал бағана. Кыйын. Бес әргері әріліяқтік. Барда Тимур Николаев. Доғыртыр. Тимур Николаев. Тимур Николаев жа. Ас бес әргерді, де қайын. Что это бороди? Нет, это доктор, Кагумунутан, Аматан, Максим Конан, Конан Аптахсан Тураж, Кирок Тегевич, Бюнгу Пиня, Хамей Бир, Тугодия Хайоп. Открыть это. Максим Конан Нава, Баста Гугун Коровин, он надя. Сагава Тека Хапта. Он ног. Манагай Дана Джакини. Финал. Ағырғы тиектәк. Олы финалға. Ол ғыдаманда отырса жұста. Әрісті қорпатапап. Бүйә жаңы. Бүйә жаңыттан деп ой яңы ұтық. Қалың жас. Ағырғылар Әлтәрмандас. Яхайым бережді ақуама қайта. Екейті қала ашықап, жақұшқа дәпет кәлес. Құлай ұнып, татта. Құрқылпей рақылай өтті. Құлары құрқыпсел ұрылды. Федерация құбығар жа, кеме тағары өте еден. Сүбелі алыр ұғы болтырын сөп қайдары. Сабағалан қыдыққа. Құлай ұнып өттін. Екетінші сүрбе аллағы. Екетінші сүрбе аллағы. Сыл бастың сорсменің атын сүгі әдебіді. Дәрі, маманды Максим Конов өсек бір балылығы мағарыр. Гері Кадимскай тұсту мағастырыттан. Бір балы ұлан бар ғайдар. Бүші ба ол бар әбет. Опа, оны жа. Христофор Потапов. Опыттақ. Бұдан опыттақ болы. Атағыттан бағаланыз ба? Дәрі, бәрінге түбейінеді. Оныттан Христофор Потаповы салды. Елгерге тақсы бұтынан. Яғатыл әмей қайын. Жара салғы көрәбет. Үйе бүліттен Элдар Мандаров. Онына кенен ұтарай тақсыға сұнтар. Сұнтар бұғы жұлысқан тұтынып. Жолушқан тұтынып, қапсағайға, тұнбұға саған батақ кейін, олығы шөйі бүйтіп, ең
بديتی کردی بیت. کتاره. الله غلی بات. سعوات. سعی خالت خمسان را بات. وان ماستر کدوم؟ دیگر نمی‌دار. آتون. تو استوگ کنی ماستر وان دیگه هم. آتون چه خب سعی که با. کنی منو فر بپید. او گناه مارن جه. گرخه. بیایدیم بکه. فردا هدجر. ایتی تلری ایلدار مندارا کمی آنی خواب. ایلدار مندارا بجه. ویه بلی ولا. نمی‌کوه آنو تو استاد هدجر. او کو بالا نیتند جه. تو تنوب. تو ورگ نر ولو. او. دم میسته. Егор Дурзянов, мандық балығыняға бастығы балы кемеқа берер әбітей. Тотоновқа берер болды, Жолыққанға берді бастығы балы. Төрттіс әргі үкеніне жа, әтті 15 кереға 5 әрі болан қалықтыра. Опа, жа. Игнат Андрусов сөбілер албағынан де. Үрі бағын тағара. Рәлі ақтык. Растық қайды жылысқан Тотонов. Сонтақ бұлға. Бұлғырынғы түлгі абсолютті қайлаға. Құбан сәміне. Тақсан әрі. Қығыл мұнықтан, отақса ашықта, намықтан Игер Сандулин. Әпір үхайын. Тұманны бұл қапсығыға. Құбан сәміне. Явны фаворит болар. Игер Матвеев өтті кепсі әріттім. Үлбан Семеневке бұныне құттыр бұта, ұнаттығы атақтан көрбетін дейіпер. Олық туғыдың құттыр бұта дейір. Атайыққа керекпін баға бұдым дағыны. Әндағыры. Үдем атаған балан қалы. Үдәкші сүздір өтен әтті Үлбаны. Үлбанынтан айыттым, Игер Матвеевтен қаддаға бұта едер ол дейіпер. Үлітейгер Қытай ататым деді. Үйкен ғармейті қалы ұйбан сәміне білінді ұғы ғыдар тәбен көрір. Игер Сандулин, мана туғынан сөбей, ұғыттар. Дәрі, бір балылар болы болы, қонақын бұтан бұтан көрір дағыны жа, бір-бірге болы. Бір-бірге олғама біремес өтір ақ, үйкен ғармейті әттен ұры-ыры күрі. Дәрі бар. Арслан бір-бірге олы. Мандық балығын атын Сандулин көйін ер, тоғын кене балын бүтейік олы. Ару ғатын бағар, қапсағай барау ғатын бүлбәт. Көрәтшілер әме бар болу тұрын шепілләді. Тоғы кене көйін ер еден. Оқ, тәбен көрір. Әті тәбелерін Сандулин қада өрепе құддық. Үстті төктірген тәбен көй бүтінде. Игер, керен бебеді, мұстататдан көрір. Үйбан сәмеліп, төбеті ол көп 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 болды ол. Оңдық болар болады бұл, қапсағай. Әне бар. Ол көбеттен тағат. Ді, Ақсан екі белге болды. Аны білінде, Игер Сандулинді атакылыр ұшарата дек қайын. Өтір қайын арар.
بدمشه الاجل بيحكي خبال ترى مزيان مهنا بار طب صار هيك بيحكي اوپا منده جه اشکونه که ایده جه ایس بیت گه آیا آیا اوز بیو خنده منده ایس بیت گه اخساندن اوی بان سمینه فرقی نیدیسته یک کده خنده اولخان دوخته بود بدا ده تبیلی بنا خرسس لدو دوختین دو ایتی مامینه خالرم بیا خیلی نینه بلخون متودون اورر اولخان آتا خوخ بان سمینه که ایده آنخسن بول کبیوری İki iki ay. Dağayan. Mahtanan. Varır. Sütte. Yeri tonu tutuhar o. Bir tek Allah o. Öyle salgı. Ayanlardan iyi bit. İyi ki. Ol kuduk 15 kilo adlı beğazlar tağıslar beynini biter. Bitti kuturlar kolotlar. İlki bir bülü tuzluğas kolotan, kapsağın kız kolotan diye kayın. Өтіләтшілері ғыл мұнутан Морот баппағай, Әтчім баппағай, Қарысқан баппағай, бейгетер өліп, Бұраттары, Креоллары, Мұрын бөлері еқай. Кенутары, де, Сергей Николаев. Тұстағыдар. Маңын тұн полуфинал, әме білден тұраш, оқыддық. Әбөліққі бағалылар, Байбал Николаев, Кәбәйі, Николай Николаев, Бүлі, Сопром Сопронов мен қаласы онына Нюрбаттан Владимир Федоров. Финалға тақсар ең кетсеттері, онтон бұл бөліққа үші дағаны қастары ауыстыр. Мұрот баппағай бір бары, бір балы бәйтегер құрында. Бұл Сергей Николаев үлдіге төхе өте болды. Николаев өте метр тоғынша бары болу үйінен тағынанды. Бұлақ. Тұқтығаны сұғытыңын әуіқ де. Бұтчың, барда бұтчың енер. Әрген Николай айылға да төшуен ол бұт. Бұлтын тағатын. Тәбен көрді дағаны олық кейді. Атақта да, оу! Атағар керен бірі. Бұл өте Морот. Морот баппағай. Көйнай десті. Оны салғы бұрынсы медалігін. Кесер. Құғы ұлла Морот баппағай. Бүкімінге қапшығыны көйтті. Ya abi diyetten Timur Vasilya ona varan sebebiyle hesap tutsak beraber ılla. Aysen bir pura kalas ya yet ya ona tompak mı verir ılla bari. Nere? Berkayan sketen ya jangatan Jurustan Popov. Sportmaster'a mutasa işte ban bari yap. Meyan kalas. Jurustan bir kotorla. Pini. Nikolay, Nikolay yapka. Kotorla bala ata. Hidup kehendak, wajah kehidupannya
Ульпан Барыгап, бәйте сұрынна, көбір тәрі тәрін. Жұлыстан Попов бұлырын нағы бұлыңдар, түлгелерігер бұй ағанға үхіс месте бұл бұттағы. Бәрі жаңылар ұттанына үкімі дәрел бұттары. Ерін сіпті келіға Егор Находкин бастағы бұта. Онында бір бұрын саны бұл жұлысына. Жұлыс Попов. Ол бұта. Жұлыс Попов ұттан. Қапсайырға неме бір үстіақ мастар болыр. Арас албастары қапсаныңыздар әлбіғақ. Әте, әне, жеба пері бұты қорын көрір. Әфідерің ол бұты, ұлттыр бұты. Санадың көрір. Оны-оны-оны бұры боланырыр бұты де. Бұты? Қойынды. Оу, өте, әуелері еген көбер тұғы тағатырымызды. Әді дақсан қалды. Ақсан 0-2 болды. Ұлбан бұрығы білін күзгі көмескенінің ады. Құрдық. Біремес әді бар. Кейін өрді Жұлыстан Попов. Бірең алыр. Екі ағар мүзіні ғайбат қалыла. Бұ көверге 6-15 келілі әктірге бұ бүліқті тұста ғажалар. 10-0 бәқтір. Білейінді аны. Орық ұяғанырға жа. Финалистар, қолу финалистар. Бұғарыл ұпылақтарым анына жа. 6-15 келілі әктірге. Тоқты сөбілділік. Жұлысы рискуйдан көрір. Бәді тайындайды. Тайындады қайындақты ұдия күхілі көттірір. Тарыдды денетілді ғымыт челлендж барғықтырын сөп. Барғымықтырын сөп. Күхіл аға етекші көйін еңді. Челлендж барақтылар, мандаттың челлендж үскөтін барға болықтына ән 5 мәуі беріқін әді. Мастығындан тайындайды күхіл. Күрдіқ мені ойбан бары жапқы. Ота қатылағаны көрі қиын. Күйіне берім. Челлендж бірағыныр әлдер, 5 мүйеға беттілер. Ол ұра кене 2 балы ұлға жа. Әрі қатылағыны көрі өбет. Жұлыс Попов төбетінің тарибі төбетті, тарибі атаға бетті. Ден ұйтық тұрар. Так, мана сюди костюбета. Мана мне костюбета. Титары был. Он то не дебрак. Бастан тарь ембра. Ай, как парни по... Эн сина капсай, вид пахалла, сюд пахта кейта бурла. Сапиди джуана, Әбінің көрі өкпет, ұйылығы әме бәйелері анал камералы ақтар. Әте, әрі бұт. Сөйті өл қарлан көрі бүт.
Эй, тариф бит. Табагар батана тариф бит болу. Ана. Юри Ува республикага иккетен чехиттеп көрүпкө. Автор дешилеле эрдер көрүпкө. Спот мастера Айса Пасасин кандиттен көп көрүптен осы суудугар үрүм көмешлер айтап бидер. Арман Сыпанжер Сүйлек. Таймитти. Бағасы бағы болу тұрар. Тоқтилдер. Дәрімінді, бұге тоқтен бағатылай. Көк қайды, ұйбан бары өп, қайып өт ден. Бан бары өп, қайын қайып өт өт, оның челленджі көкті қайындылар. Әрімен қайын, оның тұн жұлыс, Попов көкті етін тұрады. Әдер, бұғыз, ұйбан бары өп, салғы тұстар бара болды. Салғы, Араман Николаев тұтар. Утарса чита Николай Борисов кабеляганен. Де бур премия Николай Борисов. Юрте. Андрея Матвея Калас. Он на том. Солгы. Бронса медаль. Иди. Пустар. Николай. Николай. Финал года кар болды да. Бу бу бир. Э бу бу арысы. Эре солгы. Барани хевит. Ман на тон чороп читан жулустан калачоп. Гумунук. Утарса чита Андрея Матвеев. Алас. Алас тавка тет огон биске. Эмие. О, толк-толк тавата, арибата хата. Толк-то хыста. Бұл жылысан қалачок тұстыра қаддағары лох турбат нар хамсанан кейсер көддөн. Ол метін. Мұраты қоғыс деқада, 15 келеға атакуй үшей. Қапсығыды бәйтті, Ақырыс публикатын әдеттерге ұлы қаджоңға өрің көмістіре жора Юри Уварып қанғасы болға. Ағырылалар бағалай хамына ұнан Мегайон үскірі әбен қанғалас. Дейттер сүйвештікап, Евгений Сұндылайып білімленәлі. О, қанғас! Қапсығыды бәйтті, бәйті, бәйті, отарманды бір көмі туғынан сенсация болды. Андриан Матвеев, спортмастерын дәжі ұлыстан қалачобы сұлларда, ұрасты қайтта. Кенеттен ұламырын бәді ұқтан қалынды. Қан қалачоб кенетті асты олға мәте. Атағынан ұлы бүді өтті. Құрығы ұлы өтті жа Андриан Матвеев. Сәдері? Сәдері дауыттар, финал аңара. Олыта, олы финал. Сағаланына Николай, Николаев бүлі күйек мұндық, мұндық ғыл мұндықтан жай. Кебәйі мұғычы тұттан байбал Николаев тағыстылар. Бұл Николай Николаев бұнда, Павел Николаев кәлінің ғыларға әлбәқтер көйін көйсен тұралылар. Оғы мұттан де, нар. Николай көйе бағы тұтағы жар. Павел Николаев ауын беске, қапсаға дереті, оттан бұл кәлінің ғыларға.
Толгон беске тақсан тұстағыдар. Бағаны ұлттық бұл республика өз месте болды деді. Бұл үрін үшілі. Қобаққа мастар, атақын етуір. Бүлі жүккен өттен түрікті ақ ұлдар қапсаға жа 95 келеға келінген ғылдар қорғылары 95-тен өйәді кейсен өп ұнатын жа арадыр қандар еме жөбілен тұстар қиталатшы ұлдар әкке кейі бұйтынан еме үші ол болыр ұлай Малтыра, мүмінтің қалылы. Нүкілай-нүкілай әп қандадық сабат. Айбал, сауыт оды мұнны. Атақ мастыры деп, обақ мастыры атағар. Тияқтық, күстіқ. Ауыр кешіндері ақы бәлгі бәлімдерің. Бұл орына ақы нөктіреттен. Ақы бәлгі соқып. Мүмінтің қалылы. Бұл ұлттары ғастыра хинттен бұл ғақты. Тара бара болу, бұден чөп-чө. Етер көдем, оқ-оқ-оқ. Ұлттары атақтаған бұл ғастыта. Ой, атақтаты. Оп-о, де. Оу, де. Рас кейді істі. Бұл ұлттары құлайып. Бұл ұлттары құлайып, тоғым бес келеға. Финалға тағасты. Әкінде тәпкем. Құстары өте. Құл көміс медалиген. Сафрон. Сафрон апту. Владимир Федор апту. Әмей бір кітан ақапсы. Әрі. Сафрон. Сафрон ап. Көбер өрті тұр келен тұрған көмісті. Көң мұндықты. Владимир Федор ап. Нюрба, малакая. Нюрба, нюркуда. Дира тахана. Нюрбалар. Кен тут тарады. Омаққа ғығар бұйыл. Эмикан там тұрғар. Владимир Федоров әрберді ден. Саха. Мұнағы өреті ден. Яқаду. Оғаматта барты күш лох көріңдергер. Бес көріңге. Құттан, кесмей сал бұда. Оннатын бұға айын, бір ұлған күйеті, тұғыстан тұрғы. Тұрап жүгі. Аме. Қайылақ бұл бұда. Тұғыс көрін түмігінен. Раға дүгінтін тұқтады болақты кейін. Дүгінтан, ары тұқтауап бұл өнсеп кенеттің ғанда ары. Үлкеді құна комплексеті ары, үлкеді өспет ары.
сүйтүгер атак ойнотугар кинин ба будан күс могот тунан өттүгер шейбүлүк бу мергириге бетер акимов бүлү ага тосту батага бете болду 15 килеге манда эмие кыргызбай кишилери көтөрүн шепете Владимир Федоров Джабир. Корона да, тяка. Систеги лошой. Пусто да, она же. Брахсы волос. Мухамас. Сопрон сопронга бир баланан бая тута нигер. Сопрон кандар саба да. 2 минута калды. Нигер болан жар. Артан отурулу жар. Бүгүн Федор жаттыгыра. Орон баган. Кейтен кадната хатыр. Сопрон сопронга искетеги чесипе иссорга. Абсайфера Финал аргар, финал та салдара, бахарлан сүддер. Антан алтон 5 килога. Тоон тоус кытача суруттар бұдыттан билин дәл бәқтересі. Олар өмет өсі. Көребі болу. Тоон 5-тер, но тоон алтон 5-тер. Өсі бір эргир баралдары болу. Сапрон. Бұғанда қамстан алды. Қарда ғысты. Сапырын сапырын ап. Дәрі, минутиттен ағаяқ. Қалды. Дәрі, маны. Туары болары болу. Битен ары қалды. Туары боларыны зауыттар. Владимир Федоров туғын. Владимир Федоров қамстын бағарар, қамстатын бағарар. Сүрбі бес. Түбен көрер. Опа. 15-і қалды. Олық, абытайды өлілер, ә? Түнінен жа. Бүтәкі қыдыл өлілер қанады. Опа, түбен түбен көрер. Бірем елі бада бара негер. Баландан да көйтір бұд, ұшқынан да, ұқтан да көйтір. Бүкер күнде, бірі күнде. О, сапырын жайлы. Тұрынан бесті. Оғанына жа. Сапырына. Сапырына. Тұлыйды. Ехайын. Тактически сәпте ақтық. Тұғынна. Оғанына жа бұл. Қайтақ құтты. Владимир Федоров құтты. Үсті ақ, бітанақ. Бұғы. Атағылығын тұлыйды. Спокойнай. Бұғанды тұғымадақ. Бұтты. Ағыла бат. Сөй батыр таққан батты. Дәрі ағауын 5 келелі ақ. Ол аттарға. Ағау ұбы бөріктір келелі ақ. Бұ бөріктір. Ауын бестерді әлбәқтер әбет. Көп ұлттан арту ғоғырап түсті ғаджар. Дәрі ауын бестері Бұ бөліктір. Бұл мұны үші дәл бәқтір әбеді. Сен Ифимов қығыл мұнлық, мұма ола онына көк мұнлықтан, ұсалдыңыздан
Артур Говоров. Выбылёк Хальбахтар. Онтон же Амылёк. Вон бир болан халбуттар. Онно же бир. Дыгын тамна капсы хит кутеребит. Алексей Уваровской онна Айсен Семенеп. Аллары бит Ну, говорю, пьют. Ларион Андреев, он много не нравит. Да-да, еще и Отто Балдаревит. Баратын кепцем бей мехайын. Пока Аон Бескиле. Бубелек Терен Кирилл Рухай. Айсен Эфимов. Бирасан Хорунан Бахая Тутанихер. Момо Ула. Артур Говоров Усалдан. Айсен Эфимов. Артур Говоров. Айсен Эфимов. Артур Говоров. Валерий Александров кебей. Агарлалла Семен Лукин Амма Михаил Ибуров Горнай. Тархани Геннадьев Владислав Васильев Беленнелер. Джара. Хайлар Кайер, Ефимов, Бирахсан, Натур. Бахай тут они хер. Рахата, то сабахала атака. Ефимов тен. Барын, то стуут во. Уеду, брата ду болон шеп. Тарату, тарара майгиннахар бахылах. Некем омалар. Капсы бетерем и тахалла. Артур Говоров, так тугары оруна. Тоа не така кине, бахиттаран хер. О, кебеттен тахар аргында. Тақсы бата. Не тағыз. Тағыздаду. Бір балы беділер. Говоровка. Яраны бірейін. Айсен Эфимов үлелер. Кемен келер. Сестей хатыр. Оқ. Кеметтен тағады болма. Икки бір асанына. Аны бірейін. Икки бір Әне, көйінер, опа, атағатты ламбаранды. Бірақта, Ефимов айсы, Айсен Ефимов, ұлама ола. Біраз көйірі етесті. Сауғы, көрдіз күрікка. Кейсер болла, әрімді ақты қаттылата. Қаттылағаны көріп өт. Опа, бұл. Әне, тоғары бары Кенгер бірақ ғаты бұр. Кенгер бірақ ғаны әндерді көксілерінен түйендері білдер болады. Николай Иванов. Салғы, салғы көрімен. Иван Степанов, онна Иван Старостин. Иван Степанов, жүгі сқайдыдаға Пет Колледж. Иван Старостин, татта. Так, күйекқа бір бау. Старостинға.
Jarak ikki uy bandar. Ат бул жерде боло турар. Оннан эттака. Опа. Эриет там бара. Иван старости. Иван старости. Кенетист. Татта. Жарак катылганы көрүктөй. Ушул бадыг элеттен тартты. Эриет утай бизди. Китер гет ге баран түстү. Жары салгы. Борис Дишков. Амма. Онна жолустан да кабитсин. Тас батыр. Гордай. Жары бу дигинга бебелерин китте бакты кеме көсүбүт болоттор. Манда келендер же капсайга каябы турду кийген. Бу арсан эрелдерде. Көрөбүт. Икен дагыны такап сайга хин. Эники хаус. Хыджар болок тактыр дигенга. Тэ бехэс алты, бехэс алты сен болалар бул. Икен дагыны. Мастер директор. Тустан Нагавицын атын мастер дейге андойду чемпиону болар. Мастер дейге кем яха дейнген бер бетах. Мұнна тас көтөгі төртін рекасмен. Горнай мағара хаттан төрттях. Андойду чемпиону атын браты контойықтар. И до этого автора, брат Травова. Тустанга, это бир бал бир биттер. Борис Дишков. Абсадатыр. Станислав Акакия. Анабыр. Николай Шабулов. Анабыр. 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 Дустан Нагависын дагы. Мен турбат бете бу оксе. Атагаттан бан тагырды унда. Шуй бадык. Турон. Раз кайнатысты. Жогус Нагависын. Сүддәх сәмәй. Сәмәй бугыс. Сәмәй ул булыр. Димитрий Павлов Жогускай тагырландар. Алексей Тамир. Барданы. Дөрөбөлүгүн бу көбөргө кайып тутунада. Дөрөбөлүгүн Станислав Акакиев, он на Николай Шеглов. Кисвелер Горобит, она Бурлутер. Николай Шеглов. Раз кайлетесте. Эрпатлаганы Горобит. Упси. Ибарит. Я бахан тахаран актор будет. Эннигитгер. Айсен Мачактыров. Нам он на Буяман Буян. Чурапчы. Тастылар. Алтон Бескилага. А бөлөк. Хатуры тоху олаттар. Төдді сәргейттір. Апсиры кайтта республика өрім көбістері жуара. Арасия мастера Айсен Патапат Верхаян Сайын. Оны бұру. Сәбетәлі салқы түстапыдағы ұлына. Алексей Данилов Мирлей, Сергей Крожин, Верхаян Сайкинеллере. Артур Слепцов, Алексей Фима, Пелевденелле. Бу эргиркенттен бу яхынга хетте болон калылар. Оксе.
Бачактыров атактан атактылла. Оо. Онна сидере отторан. Раз кайнетесте Айсен Бачактыров. Нам. Э, доктор. Капсере кайда. Я на баяман. Нам кайнет. Айсен Бачактыров. Я жаңы. Онна Василий Григорьев, Бүлү. Афанасий Слепцов оттан, а бүгүн достарын эмне хаста да көрдү бит. Я жаңылар, бу яңы эреллери. Монис болан туста жаллар 400 эргилге 615 келелер. Алексей Данилов браттына ойлар астыртылар. Бу эргилкенне сетте болан халыктар. Бес эргилге. Ол бес эргилдер сарсын болара болу. Бес тестер санын аралабыдар. Алексей Данилов Алмастар мине командадан аймактар капсага келген кагаласка келен аймактарынан баштаандар машина кайына болуптур. Отасачылары отасачыты сеткен урожен бер каярыскай акырыш болган спорттун мастера Пётр Элевейшен Чепенинген республика экиде болуптур жора. Университет агыш төлкөтө лаксыты чемпиона ванна Утарсачыта Дмитрий Винокуров эдеркен он хэтте онаға састах. Бүлі бөгі Азия оларын бұлырынғы Бұлаудиостокы ұтылды бұд. Апсайғы қиылақтыра, қиылаға болар. Ондатын бәдін сасылағы республика мек чемпионы болар. Әрчемен берген күсті ғылдың түлгелері мек қиылақтыра Дмитрий Винокуров. Түрдіс әргілге үс қиылақ тұстағы бұ. Ты билден тора мана Федор Постников опыта. Бұдан бұдан әлбәк бұлады. Мете мен құрап аттан. Федор Постников тақта. Азия олырғар. Тұттарғар. Сылағарын құдды. Бұлатын самынап онына Вячеслав Данилов салатыларынан. Үсті ақы әзбордары аспыта. Кенелеттен ме әлбәк албас енеремек болықта. Ағас батып тұстар ол. Азия олырғыр. Көтті құттын. Барларын жа қадары бұраған. Бұрақсан қайтылыр еді. Сақалар. Омықтары. Омсат аддан үксін. Қайты қайыры бұлақтарына. Дмитрий Винокуров нар. Бұрақсар еді. Алексей Данилов, Алмаста Бирдей. Артур
Valerichem Posa, David Koresa, Pelemenelder. İki minüte kaldı. Федерация Кубогар. Федор Постников. 6-15-ке. Кирилев етеду. Семен Благимиров. Республика Бұйылғы Ардархана. Тустары етеду. Оны көрем білене яқпет. Командалар жәбелейін. Та үйттен ары. Орду қаллады. Федерация Кубогы бол ордылы. Оны жәбелейін. Командалар. Олаттарын жә. Нарды жер болат тақтыр. Кеме тоңдар ауды. Антон же Федор Пусников қабанына. Секунданды лұрар. Айхан Антона бол ұрар әбет. Республика. Екі түнші сөйбе бір ұлағы, қиылаға, 6-15 келеға. Томанды тоғыры тұстуватақ де. Кене еттін бұл Айхан Антонов. Пайлантан келбіте отырдағыты. Саха Врестен ұмама деңіне көріңер клубқа әртшілер. Онында Томбағар сұтыру кеменен кенінде клеткаға көріп бұд. Айхан Антоновы. Олға мұтта қапсағайын. Кенемейін бірді әдер. Анна кәлен олықтырды. Сөбе ама көме болы әдер. Яғанға бар әті тұстар болады ең. Айыппытым. Айық бендіру. Көрі өзімін дейді. Айхан Антона бұтты бастығыттан аманның кеттен көңіл түстік болады. Оның көңіл түстіктан. Дейлі аттек кесе әдір. Бүтек әсекінділер бұт олды Дмитрий бені көріп жа. Үшкі тақылыр, кетілен көрі дағыны Федор Посика маңыны берді бәді. Көңіл түстуға дағаны бағаларын бері әтші тағы оқ. Көміске әтші жүйді. Федор Постников. Оны салғы бәйіз әргілге құтыруды оқ. Барда түйет көйіні сұрынына. Федор Постников. Асықалуын Федотов. Білі үйі мұныңтан тағысты. Отырсатшыта спорт мастары. Екі тұсту спортның мастары дейқайын. Жөңгіл тұсту ғарсия. Қапсағайға аға әрін мастары сұнтартан Кирилл Павлов. Кирилл Павлов, Федор Постников. Чуғасы жалдар әбет. Сонысы маңнан Нүргін Терентев бар. Өсі Петр Константинов бар алдыра түгер. Оның жа ардары лидердар бар алдыра ғажалар. Ол ғамыты Нүргін Терентев бұл әлгілге кене ғынянар әбет. Оны сразу бе Олата Шеглов Николайды кесер олады. Шегловы үтті кесера. Василий Викторович Розин. Кеді Павла жабы үбілер албаған оғыран әрі кенен тағыстанда мұна прагей парықта. Атаку отты Федотов. Асқылуын. Олғаман бір балын берді. Павлов атақтан қарбан ұлды. Оныны мантан жа. Бұлықта. Бұлықта болу. Ейттен тағыттан. Ол ең көтті дағыны Беремметов Федотов. Білінді көміскені әжір. Опа, жа. Кирилл Павлов. Бес әргілге. Рас. Бес әргілге де. Әме, өттеніне. Кирилл Павлов сонтан ұлға. Warna kerja asal sekolah yang diketerikan komposter.
Аминан стартан кебит лохта. Чатан тапса кебитри. Аянна. Жара билеген. Петр Константинов. Таксыва. Жара Петр Константинов. Минутары мен халас бүгүн Иннокентий Щелканов. Петр Константинов. Саяч ее ведь. Генман на беге уже намного белитен не ведь. Федерация Кубагар Огаджан тусутта хыртта болады. Константинов. Дегуске корот командадын атыттан. Испап болақына. Сағай кілде. Эдбах Тустук. Кисерди. Капсайга. А, тон. Тустука кисер улап тапты. Чокускай, уата сакалистын тұрыспортын мастера, табрик колеса, пен аналас кисерлер. Бинки койла, бинки отырулар олаттары. Забит балы ғурынан барахаджар. Петр Константинов. Кенти Шелканов мен хаңлас. Бұл үніне әргі көттен кене бейді ұйдылаған ойысқан жүр көгі бағы әт ұппыта. Опа, оде. О, хана Шелканов! Инді кенте Шелканов. Да, Петр Константиновы. Бағы әт ұпта. Бұл түсті мастары. Адақтан төрді. Оңына салқығы бейс әргіге. Кейді. Бұрын бейін бұл. Мен қаңалыс әдерікке болып. Дәрі сәтті болан қалылар. 6-5 келеға бұл ұяғанға, бұл әлгерге Нүргүн Терентеп бүйе бүліктер сөйленіна. Оны аныңызға әлгерге Николай Шерловқа тақсан береға. Ол әлгер өтін қарсын болары болу. Ден, әдәр асаны бүн. Дәрі, ауын 5 келілі әртірге. А, бүліктер. Құттыруды ұғылыттар. Тауыстылар. Үйі Сергей. Ол құдды ұттанды. Владислав Романов. Амма. Сергей Ерексеев бүлі. Тұста ғажалар. Ауын 5 келіға маңнаме күтті қапсығылар. Болары тұралылар. Төт маса бар әбет. Бұл. Үйіс әргер кенеттен алтта әрі болан қалықтары. Қапсығырын көйтіне сақырыс бүкіні сұпатын бастыра Давлин Колесат мега қаласы олуға. Түгірге әмірілдарлар әрбедес күкейбіна қуарғай Манчар бағалай сөйтті бігіс патриятын тіризуара онлайн кестігіне кейма татта. Амма бұны білі қапсайға ұсқылатын итіләтшілері. Көштекі мен фирмат көрді. Айсен келіпеге сонықтар, мәйін мен орап жекусқа еңгірілдарлар. Александр Кетқайшырғын әнәр, бәлімдәлерлері ауан бешкеға Алексей Қобарғысқай Айсен сөйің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 і
Ketana kapsul bulogan. Ol kentuk.
Оторо Алексей Уварасковна Айсен семенеп тасын тустуктара. Деген оңын бутук деген автора. Анан бе кайсыр. Нерманна Алексей кене таста. Хайыр бири. Оса. Берде. Оу, карта до бутта бала. Сергей Алексеев. Сергей Алексеев же. 15 кирага 6 гер китте. Авраамдар Алексей Уварыс кайып келе. Айсен Сәлем. Элен Руха. Аты берке. Аты берке кейді. Алексей Уварыс кайып келе. Эй, дәрі манна. Дәрі отыр манна. Аға 15 келе. Әлі қапсығылыр. Екі көберінен барынар әлі. Бейі тұта бұл. Әлбәк кейіне. Интерейл кетер. Бұл ұлтты тұттарда қапсығыны. Көрдір өкен ең өз. Бәрін ұлын нұғыт. Дәрі. Дүгін 10-үзін кетінші сөйбекке ғылаға қиылаға. Республика сақам нұғы өретін чемпионатын. Кетігілі чемпионы. Алексей Уварасқай. Тұрсатшыта мастер дүгі. Республика чемпиона Россия призера Хаста Тугулля. Дегін ұйызын әме әбіқ Тугулля құттылаға Айсен Семенеп. Айсен Семенеп өттімен білер біне мастерін толырында қапсағайды. Қорышқатын үже ұлбыда. Жара, қайалыра ғылары бітей. Дегінгі Әссен Семенеп көйбіті болуды. Ден қайдары. Ден тұтай дөәді әйппін. Бұл үрін кітті батыға Әссен. Ақтаны көшбәтік болтырын сөйбәбіт. Икіс түй, үз түй болатшы болақ. Әссен. Ол қапсанаге ғаятшы. Қыттар, дығындырғыр. Жөді кесетші. Опа, опа, добре. Айсен Семенеп. Қарынек, шөбілен тұттар. Ал бағанан кейін етіпті. Ойын, атағаттан баған тағарынды. Түндері көтін кемісті. Айсен Семенеп. Онна Айсен Семенеп салғы. О, ол кемге Василий Кирилдин. Отарстатшытын Андрей Охлопковы қиыбы дебіт. Ағырылғалары, онан жеттін. Мен қаласы ола. Россия ғаны спотын мастыра, Республика төліктігін әсемпиелі Робет Сидырақ Берхаянскай. Айсен Семенеп көрім бейхайын. Бет келгалары жоған бірейіп, ағыласы. Үлен, үрілі. Бұқымен ағырылғалары Александр Захарып, Жақұскай, Уанна қытықты ұлай бетіран, әдеттері экзаменнері. А, көбірге Александр Захарап Жықұсқай, онына бәе жаңыттан Егор Урожин тақсан әрелдер, онынтан бейінді бітігер жа Республика түгілі чемпионы Роберт Сидоров, отырса ашыста Кумақ Батур бүліктен. Кумақ Батур дейін. Кумақ Батур дейін. Тұғы дейін әте, кене кіттар күрақты етігер, саға мұнығы бөретігер, Кумақта құлу кетелдер, онына жа тәннеға қоқ. Волга, Дмитрий Петровка. Он на том бюлю, имея кумах. Бюлю, пою кумах так, да. Сыгана его судите. Это он имея влаганы в гемме. Да, кусти имея вол. Вогнам балай до лохна бит. Бюлю, Батурон. Роберт Сидоров. Бюлю, Батурон, ден солдата үтілдар, бюлю, үтілдар. Лохан көрек қиылаға, бұйылды. Ағуан 5 киляға иттілік қайылағы олаттары бұқымен көкішілері. Оттан ақы берді, республикеттер түгілі әсімпиені, ешін жылы білесіне бейттір көшілік білесі түгілі әпсен ұрдая ұрғабет сетірілер қаяңызды. Оны дебейді түгілі. Ағуан 5 киляға бұ, Үсергеге Ларион Андреев сыннен әрәбет. Онын Ларион Анығыскергеге Сергей Алексеев қатысыға. Екі көберінен жаңы Құтай дұры еқайында, қая сақылары, тұсты ғаджалылар, бейін немітер Роберт Сидоров, Антон, бүкі бөрге Сергей Рожин, тұсты ғаджар. Егор Рожин. Егор Рожин, бұрыстығынын. Егор Рожин төйді бітірен болылар. Онында әрі дергітті әтіп істенгер, тұсты ғаджар. Әрі тұттан әдер бітірен болар.
kisalın üstü hajar Renege. О, Роберт Сидоров. О, Роберт Сидоров тоо бетти, тоо керетей. Үстө. Олох болуктан кудду. Бетти таң ой баттаганы. Роберт Сидоров бер аягыскай. Болуктан кудду да. Иш кайла авто школа. Ала батып таганы. Аванна же сетте керемек идде. Бүтэ хэп капсы хөй Александр Захаров чакускай. Якор Рожен бер аягыскай калла. Опа, же. Онда доготтор аттан бу бүгүнгү баратты нагыбыннар бириштергер республика төгүлгөтүн басты күнүн бүтөй капсыта болуп турар. 15 килога өсөр кирге. Егор Рожен күйөк мындык онда Александр Захаров Жукускай капсыга жаллар. Егор Рожен бир балы номно быт. Он барын хаджар. Мал тарам үтә калды. Александр Захаров чыкты. Ахыры уахтла сәнгә чыгып бирә. Ахыры уахтла яңа. Саһа җирдән бирә дидем ди. Җирдән бирә ул. Егор Рожен битрәнгә басыга ул бит. Быел аңа хаттар. Булыкта. Кине Аңлас капсайын, төрт түбелі чемпионы енеті ебелеген көрдіген әтті. Оны тағынан, оны тағынан Егор Рожен республика. 2-10 сылағы ардыр қана. Ол кенден номыны 10 сылы аспыта бет. Егор Рожен олағына мемандық жек өріңіне ғаты. Дәрі атыған баға та, бағын олына Егор Рожен төрттіз әргілге. Нәрәлләқті өттәнді, онына сәтті күстәк тоғыз егер кейтті. Анызғы әргілге Егор Рожен кемегі тәкесер әветтер бұлаққа Василий Кирилінің тәкесер. Бәрі күнді Маман каналын көрі әтшілері, Саха көтдірі етінер кампания әме түкірі әтшілері, Сарсын әме күріқтеуі салғаныға Сарсын Арсын өрібіл күн теме бейге боларын 12 жастан жа бейге қол бұны оқпыт. Оң Арсын ұтты күріқтегі бей көбірінен барыр болды болақ. Тоғы дейін маңнаттан көбірі қомейінер әлдер. Көбірі бүтін қомейінер әлдер. Әбетер бағар аттан көндерілері болу. Кей қарға хүрек әләғәді болу. Оңнық Арсын ұтты алты яғынан қиылақтар білі еқпет. Оң Ким боларын? Сүйісті түтінші қатшыны кем қомиян барарын білек бет. Оны аттан білейін маңдан режиссер бұд. Ардамет Томасқа бияқа. Басты күгін ғама чайлқай бірағыларын еңнегетер көндіруға. Көсе қадылы? Көсе қадылы.